Шымкент қаласы білім басқармасының жол көлік колледжінде өтіп жатқан ұлы Абай атамыздың 175 жылдығына арналған өлеңдер эстафетасын біз теміржол және тасымалдауды ұйымдастыру мамандықтары арнайы пәндер циклдық комиссиясы, тіл пәндері циклдық комиссиясынан зор ықыласпен қабыл алдық. Және бұл эстафетаны жалпы білім және жалпы кәсіптік пәндер циклдық комиссиясына жолдаймыз. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқылы. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапты арқылы. Қайрат ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет шапқат кімде бар, сол жараса қуғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа. Алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа. Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды сеп пайғалма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйгалма. Өзіңде бар мен көзге ұрып, артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, адапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп, анық бас, еңбегін кетпес далаға. Ұстаздық еткен жалық бас, үйретуден балаға. Көлеңке басын ұзартып, алысты көзден жасырса, күнді уақыт қызартып, көк жиектен асырса. Күңгірт көңілім сырласар, сұрғылт тартқан бейуаққа, төмен қарап мұңдасар, ой жіберіп әр жаққа. Өткен өмір қу соқпақ, қыдырады талайды. Кім алдады, кім тоқпақ салды, соны санайды. Нені тапсаң оны тап. Жарамайды керекке, мүнке ұлды жиі бап, себеді оны жүрекке. Адасқан күшік секілді, ұлып жатқа қайтқан ой, өкінді жолын бекінді, әуре болма оны қой. Ермен сақты ит қылып, бидай еккен егінге, зай жүргенді өт қылып, тұншы өлсеңші тегінде.